martanya Tuhan. Asin rohan debata ama imana mangaramoti hati-hati roh pikiran tadi baga satikyon lahu tumangi menghatani debata sa Kristus Yesus martanya kami. Amin. Hatari hitari baga satikyon dimana dia siap buku Rawadia Pesalmen 24 ayat 12 semalama dirokon romahamu alea akanaha manangi hatakon asa wajarun tuhamu pakture dia biga Jehova isi do bawa nama kalmohon hamuluanon maka holongi hari-hari martina dengan sajaga madidam maradokon hajahaton jala bibirmu maradokon pakuling sipautoto sumurut mahosian hajahaton jala ulahun nadenggan lului hasomangan jala pareak main saya manatap do matani Jehova tak kapaktigo jala pinggolna tuangguk nasida matu alon yakka sugahin najat dobo hini Jehova asal disiapkan siang tanahon barita nasidai manganggu hidoa kapaktigo gabe ditanihon Jehova do jala dibadua nasida sian haguton nasida sudena sonido pejahal nyata itu hatta di babasat tikyo tapi jala horas ma nabuy pasahat kami siya mga tuhamu namanya nalaho mamakulini hamu mana dia pene maringanan selamat hari Minggu mari kita amangina posmaya yang rohata satu kita di bagasan hari paso adoran suatu tangion atau itu hatta di bagasan tikyon ra don bayi hamil songsar sarita mana ilustrasi semendia halaman situng dia dopan di debata laos tuhado halus ni debata tapi udiut mana mangut denam tatangi huma hatan itu hatta mahite akka ilustrasi nahumain kami di dalam roh dainam bisa ditiki adong masada parhuta-huta borhak lahu majupangi dengan nata kota sana di sada kota ini di bagaimana tumas serebutia do keadaan yang situasi kota ini udang akka suara naribut suara di kereta suara di mobil di dok ribut ma utama nina ayakah harison naributan dungi musena madala di mana madala nasida dua ima na sian tahun dua na sian tahun na supanagaman halak na sian tahun soi bana laos ditio abara mga pundak ni dengan na parpo tahun kiusip pun danget didok dengan na parpo tay pasu majo inna satu kijubah dibigi holo suaranya na bubegiyon ninna duni dengan na parpo tay mamere ibana parpo tay mamere dengan na parpo tahu tay tuhut mekkel liberi ibana tapi didok ma na bubegi hola suaranya motor do mobil do suaranya kajolma nak kebardalan mana nama kelubang orang ini no bikin mulu ho harus dibikin mudah nina parpotawon tu parpota i adong mengira suara ni hiri inna adong membagi suara ni jangkrik jadi di dokter di mana sama ni nala dibagi suara ni jangkriki ubegi do maret de sumat do baju nok kehitan inna huhut ma donganna di kota ini musena geleng-geleng kepala na buhar na yung mga kunin na pa ay buhar na ito mabigi
suara ni hirit mana na jangkrik. Rintian dong, udah pakai klekson di motor, klekson di mobil. Suara ni hirit, suara ni jangkrik. Boleh dibagi horina. Oh lama bagi klekson tiba, kaki pinggol horina. Apalagi kalau bagi suara kereta, suara ni kacau dari hutan. Apalagi maksudnya membagi suara ni hirit mana jangkrik nina. Di dok saya pahuta tema. Ada do suara ni jangkrik di sohor inna muse. Dungi mengalahkan main nasida mengalahkan tiga laka. Dungi jam ibadah di sada tembok ni jauh sono. Ditinggal ibadah di si. Diberek mah di samping ni jauh udah ngakar burung-burung. Udah ngarang tiga-tiga karapa-rapa. Diberek ibadah nama. Bah digijang ni burung-burung ni gudang apa hirik, gudang apa jangkrik. Ido habena suara ni jangkrik nabi negina. So ina mah suara ni gugu ni jangkriki. Dungi di dok mah parkotai mah tu parkotai. Memang pohon ni apa perbindiga so ina mah pang tinggil lah. Baru lekko mah bigina. Habe au langsung pergi juga lah. Nak kaningan kasuara ni hiriki mana jangkrikin. Parhutay kung sena gawilaw mekkel subing mekkel kung sena parhutay nana sila. Ibaratkan doang na parhutay didok mo se parhutay ma dan setuju yang didok to asal mati na to parhutay. Mul parhuta-huta orang do parbinegyan na beren mana aso patuduh tuh. Somono dia do harwa. Dungi di wani-wana na damang do deina ibon parhuta-huta beta na so do to ni la kurang. Di wani-wana do anon tudalan mardalan nasida di trotoar. Di trotoar lima mardalan nasida di wani-wana ma dari patuduh dia da bereng atong hepe uang do da bunda. Dungi rupani dabuhun ma. Dung di dabuhun damang do deina kajong marator pipe nasi na jono kusi di bereng ma tu arah hepe na di dabuhun nai. Dung di bereng kajong mai hepe ni namadabu trotoari suara di hepe logam namadabu nakani digejangi trotoari sude mana gudang jolma lahun begi ujungnya tiba-tiba na masih hepe. Dung tiba-tiba na masih hepe na padot de nambut nasi na berdalan. Dungi di dogma di botohodo anaha ni natu parkotai. Suara ni hepe sinak penani danget doi. Alai gua sama gudang nak paling jauh mamat begi terkidere suara ni hepe na badalui. Gogodo didok di bagasan turun di jami tahun manang na ilustrasyon gugogodo na hapena suara ni logam nama bahini mana gugogodo suara ni jam di dalam doh deina danget do suara ni logami danget do suara alai gudang jol mamati sudi jol mamere alai suara ni jangkrik senak ni gugur sebenarnya ada karung pi gamati holan partai di dalam doh deina di dok do di bagasan ilustrasyon di dok partai ma alusna puasa somani harwanina mulu hita nakani ma bigi jangkriki mana hiriki holan so tido habe sui nama guguna habe nakaningan suara ni habe lugami sui nama guguna edangetna alai na gudangan ma bigi atom semonod doi ina pahutai mulu hita ikon ma bigi na dumenggan
iko boido sono dia dapat leo. Aku berpikir sono minna parutai. Jujur dohi tadi babasan pergumulan masalah hira nasomak suara mana mengidu pamubia berhita Tuhan jada dia itu do batuhan tidak ditangihon nata pagidoi jada setari pulo batu yang mengurat nasib dunai kami dan dibagi akka hataton nang kapasaha alai dung jatuh si sono dia sari tahun HP nada mangdotenan mulau merasa sono donenna dan waktu si buha nakaningan dan waktu sono dia nabu walamion ninna sono nakaningan dung waktu si sari tahun adong HP na abus sono dia dulu situ dua besi bilangna aka suarai alai au nasa hulan merdua nah hulan fokus dalam diriku sendiri wala fokus awal masalah lahu hugumuli dohot hulan fokus amusena tuak kebutuhanku alai sebenarnya di bagasan turun di jamitau di dok parjul sehari asa mananihon semana dia do totu ikut fokus dalam Tuhanku. Di dalam doa dengan adong sompat dohan ni sari taon au memakai supareon pinggol hon asa jalusi Tuhan do ahadun nanai pasahat wibana ahad di halamohon nirohaku jala manulak suara di Tuhan ditulak alabuha ala sinakaningan tolan nama fokus turuhana do waktu lomani rohanai alai dani unang manulak suara ni Tuhan nanai di bere na dumengan nanai si pasahaton ado di ilustrasi dalam dainan nama babatan mai halak parhuta-huta nakaninon halak parhuta-huta dohot halak parhuta sarupa mapigeido sarupa dorak mapigi molotumpe memang berbeda-beda perbagian nasida ada mapigi suara di jangkrik ada mapigi suara di logam dos mai hape beragam doa ke masalah na tabigi beragam doa ke masalah na tabumuli ubah ini do didok di bagasan tumpuk di jamita tahun sarupa do nama bigi sarupa do hita rak nasitong dos maisong harap nasitong dia depan di debata saya diri Tuhan itu apa soalan jolma jala pas dia dusi sebenarnya halus ni mana aka kami jolmai soni do ditutup ni jamita tasadarion son harap nasitong mulha nasitong matigo nasitong mai dia depan di debata atau tadi lima tuku di jari data di bagasan ikion di dalam doa dengan ahdo hati orang na taringok dari bagasan tukon buasa dia jual maruai tu mengenuba akan atigo meragam doa alus pasaha mengenusia kasuku-suku mon mulu harap Kristen mengenusion tuatu alusna ikon biar bila jauh marida turtuk dari bagasan senarion patar doi di bahin hataridan di zolma di do di bagasan turtuk di janita tahun asa dijaga majagahun dila asa majagahun dila nasujadi do dipakai pangamano di birodo di daun lahu merua makatahun nasuture asa dijaga akka pamanai lawan makatahun akka nasusuman ubah ini bagasan itu di jamita tahun molodang dijaga ho dilado bibir tentu hatok mayaha patubuhon akka bada adong hata nama do di bagasan tutup di jamita tahun semena tabigi molodila do bibir niami orang sodik do na boy anon nai bakar ni ala yang bodila do bibir ni jolma
ulur manuntung aka saja, aka sakeluarga, aka sahuta, dot aka musena, dot saportivion. Iyo. Memang lidah manusia, bibir manusia bisa membakar beberapa juta orang. Di dalam doktena, ido baik bagasan buku nabadia cakap betul ayat orang di dok semua. Abi do nang dilai portivi nang agedubon. So ni do pangalaw ni dila di teman-teman yang karuas di dalita. Pahoda-hoda pro kasandok dagini. Jalan pagara do parunito ni ngulutta dung galak di bahen rokok. Murang dijagaw na manginang pangangan bibiron tutuboy do mabayan ng kaha at kaparbadan ang marasa pakulingan. Tutu maboy do mabayan at kaparsalisihan di do Apostel Paulus unang haruak siyan pamanganmu naik manyanak na tao hata man napaligat na humurang asabuha asa madapot kauliyon sinakan rohani halak na sitong jalan na buminggan hata ni dibata madok di Kolose o pataya tonong somonon sa itong nalabok hatamu somoni nang sinyaran asa boton na alus na patut jalaganu tujorma iman dok bahasa Indonesia tadi dok hendaklah kata-katamu senantiasa penuh apa penuh kasih jangan hamba sehingga kamu tahu bagaimana kamu harus memberi jawaban kepada setiap orang rohata rasuman imata padengan rohana susumanipe rohatana sombong pakataya nakasar imah pedang di halamohon ni debata ubah ini hidup berkali saya haruar mahatamu nakana demeng dan akahatana lab nama itu dalam dengan mengalui hadamiyong dohot hasonangan jormana mahajaran ke Jehovah totuon makarikot terdoa kehadamion narong dan sibaulohonon na duminggan na isabuha asa sumurutnya siya na kahazahatoni asa doi gana siya na kanasotore buasa mo lamang nang jorma mangulahon hasonangan maur mangulahon hadamion alayang kumangulahon na kanasotore ng murahan didok di bagasan bata-bata met-met do si habor lujung di junjung do si majujungna na mapapatan maida manghotenang murado pataluhun roha atau ahadu hadam ini dame dan bola mengaju atau saukan ini mulan untuk menempat badan merselisi dua halak bang tiga halak merselisi lagi saya do halak madok atau ibadah mardame mamu atau ibadah bersedia juga mamu tuh mana pula kiri besok udah jual mau sih nampak orang mau dua dah nina unang bisa merbareh muka unang bego tengok tamu be akan dari sini nasenahan dari ini ya tak suara mana nina di dalam doa keinginan semua ini mage amasa semua dia naik pada mehon amai hati itu hati dari bagas turuk ni dalam kita tahu naik pada taruhanatu kita asa sangat ada mehoni ikonah di do di bagasan turun di dalam kita tahu hada yang ini mahoran marhite namulak dengan jadi persoalan ini ikon marhite namulak dengan persoalan muda tu je tu debata itu hada yang ini mula dengan persoalan ini persoalan ta tu debata tu itu baik berboleh nama dongan boleh minta perdamai mata. Makanya kalau mau martame itu dengan nalanya kurang persoalan itu debata. Alai murid itu persoalan itu debata tidak do par dan perdoman nak kedemana. Mia disordan. Alai murid do barang mia ni. Ido hatta begasan tu di jamita tahun. Di do di Matius 5 ayat 3 di do mertua masih lahir damai.
bahasa mertua si kahidanyo ido ai waro nasida anak ni dibata ido dokter namanya mertua masih bahidami ai waro dibana anak ni dibata malhida itu pun nizam daton takas di bawah tinggi lu habe pinggol ni jauh balah tumanio nak suara angkaku punya kepartigo ubah ini lo nak pesipata kepartigo ini memang gudang kena pos gudang nadang alai jauh batang di pasopui do jauh kamaru akana di do nali lalai alani ditiki so ditiap do pihak nanti koron nakani yang apa nak kena duki ngaro berjulu jauh balah majulani asa boy asa ringan nanai si ulah nanai nagarakit lamang do dainam adoma tulu nanai si kota di bagasa tu ni jami tata sadarion di do mari bagasa ditiki jami tahun ditiki hita magiar mamadopi akaragam ni hamolon magiar akarona masa sono di dokon nang tulu di pasahat kita Jehovah menatap akan atigo mau di dok menatap berarti mamere diberi sudah diberi Jehovah doita mamida ada mau mamere tak pernah mamere tapi Jehovah alai rodo Jehovah magita nak atau Yesus Kristus tutur tujuan lalu madua lalu manurgigo pertubuhan akan cuma mapatigo akan langsung mape dipadenggan ima soalnya dia Jehovah menatap apa tigo dan di bawah perkara tod di nang daging pamatangna diolani juga nasia sila karam dilongani juga makalos dena akka parja asa tulus sudena rohani paktihoron dia doban di debata ngabaruaho Jehovah manami ang suara ni paktiyo dibagi Jehovah ba suara nya kena luar juga akka suara nya kena tigo lalu mengaluan tu Jehovah alai bagasatikyon pakilalatai karni kamaluja magalehita budak kita akan madele tira nasulitangi hok Jehovah ay buhama tahe mojuna tado ay to ma asay matanyani beiba masay hulang na makatai ba masay hulang na kanahan niya budaw lalu pa niya marminggu ay murang di dia beiba nina ido tadokon kan alai marhite turku mijamdata di bagasan sadario di paing kita sotung asa unang madalu tu dia aku tu padelian atau alai atau mahina manusia masih ho Tuhan jauh masih ho Tuhan itu harta nabatulun didok Jehovah paduan akan apatigo mula melua berarti bebas dalam usia kehalangan di bagasan itu pun dijami tahun dan bola manatap dan bola manogion dan bola mamere dan bola mabeta-beta alai di bagasan itu pun dijami tahun ikut di balua dosmena asa tibor sian hanugoton sian parmaraan sian ra damang lohdena syarong lohita nama kilala sono dia hita nama sian parmaraan sono dia hita nama yang malua sian hamatea sono dia hita nama yang malua kasih tahun ya kita sono saya lihat manyal bagasan sadariope do tunaneng romse kita di berdua di kata kita sian nama si somoni sian nama sa talupi si sonari takas mai balnai berbido rodo Jehovah menang sian baru gijang marhite anak Tuhan Yesus Kristus asa marbua asa makdapot halwau na di portiyon ido sahatna martanya kita Ali Tuhan Jehovah mulai ada Tuhan tanya kami doa kami jalan domani kami mari tetap dimi Tuhan jatuh kami Tuhan gawe halang hati go nama mulau kami jalan biar tidak Jehovah atau dibandingkan kami persoalan kami doa ko maradokon doa akadoanan tong sakat masalah kami di bahasa Kristus Yesus martanya kami doa
Amin.